Halleluiah. Amen. Ai lai tuni-in ah damna hong pia, hih ciangin ah damna hong pia, noptuamna hong pia, Topa tungah lungdamna i ko a, a dam lote zong dam sianthona Topa in ah hong pia ding ahih manin ah, Topa tungah lungdamna i ko hi. Amen. Tuni-in ah i natna khempeuh Jesu kiangah ko in, aman i natnate, ka tanu, ka tapa dam lo ahih manin ah ci-in ah aman hong veh ngiat ta hen. Tuni-in ah Jesu in ah hong veh le pen, i dam lohna khempeuh dam ding hi. Amen. Amen. Tua ahih manin i dam lohnate panin ah Topa hoihnate i muhna ding zong hi lai hi. Amen. Tua i Topa Jesu i Pasian in ah minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tua ahih manin ah i pai lamin ah dam lopi mah in ah, pai hi mah ta lehang in ah, i ciah lam tak ciangin ah Topa in mimal kim Topa in ah, dam lo khempeuh damna hong pia ngiat ta hen. Amen. In ah tu laitak pen khuahun kikhel in ah lumzel votzel ahih manin ah i mun san ah pen ai thei mah ding hi. In ah, ahi hangin ah tuate panin ah, khuahunte tungah thuneipa i Topa ahih manin ah tuni-in ah ama vangliatna pen bangzah ta in ah khuahunte sia in kikhel mah ta leh Topa vangliatna a hehpihna pen lian zaw lai hi. Amen. Tua a vangliatna hehpihna khut in ah tuni-in ah tate, damna hong pia ngiat ta hen. Amen. Kei le, kei zong tuni pen, ka gen ding thu Topa kammal pen Pasian kiangah ngen in ah, Topa na kammal peuhmah pen hong gen zosak in. Dam lo in ah hong omsak ken la, hih na kammal peuhmah pen, bangci dia, mawk mai lo a, ka genkhak zawh nadingin ah damna hong pia in ci-in ah Topa kiangah thu ka ngen a, tuni-in ah Topa hong hehpihna hangin ah, thunget zawhna hang hi loin Topa hong hehpihna hangin ah note mai-ah Topa kammal gen thei dingin ah hong ding kha, hong ding zo kha ahih manin ah Topa min ka phat hi. In ah, i thugen nopna lamah kalsuan Topa ni in ah, tuni pen, kei zong, nong na telsiam un la zong hong khuh thei zel ding. Tua khit tak ciangin ah, na khawng zong bing dingin ah, hong i tuaituai zel dingin ah, tua kitelsiam ni maw. Hi in ah, bangbang hi leh Topa mah masak in ah, Topa kammal mah gen zawh sawm ding hi hang. Amen. Amen. I gen nop thu in ah bang hiam cih leh, tuni-in ah i thulu dingin ah, Hebrew a lian 5, a neu 12, 13, 14, tua teng simsuk ding hi hang. In ah, nambat khatna ah bang gen nuam hiam cih leh, naungek Khristian, mate, naungek Khristian le, khangham Khristian maw, naungek Khristian le khangham Khristian cih tuni-in ah Topa kammal Lai Siangtho gen ngiat ding hi hang. Tua ahih manin ah naungek Khristian cih pen kei kong phuat tawm zong hi loin ah, khangham Khristian cih pen kei kong cihmawk tawm zong hi loin ah, Lai Siangtho sungah Hebrew lai-at pan ah, Hebrew pen a at kua hiam ci-in ah kikan in ah, ahi hangin ah a at pen kithei lo, ahi hangin ah upmawh kigen in ah, a kigen pen man ding hi, upmawh in ah kigen pen sawltak Paul mah hi ding hi cih pen Hebrew a at pen ki-um mai ve. In ah, ahi hang ah, Lai Siangtho sungah hi Hebrew a at pen kigen lo maw taw. Ahi hangin ah, a kammal dan, a thu dan khawng a ki-it tuk ciangin ah sawltak Paul mah hi ding hi ci-in ah, kigen hi. In ah, a neu 12na, a lian 5 a neu 12na Hebrew. Tu-in note pen midang a hilh dingin sia na suah theih ding uh hun hi khin napi-in note mahmah pen Pasian thu a bulpite hilh ding na kisam lai uh hi. Antak ne thei nai loin nawi bek a ne thei lai na hi uh hi. Nawi bek a ne, a neu 13na ah, nawi bek a ne laite pen naungek ahih manin a man le a man lo thu bangmah phawk thei nai lo uh hi. A man le a man lo thu bangmah phawk thei nai lote pen naungek, nawitui bek a ne laite ci-in ah, Hebrew Lai Siangtho in ah, tua bangin ah na na gen hi. In ah, hih lai tengah, masa in ah nambat khatna ah, naungek Khristian, naungek Khristian i cih tak ciangin ah, hih Lai Siangtho khat, hih Tedim version le hih kei Tawi laibu version ah, tawmkhat a gelh dan kibang kei in ah. In, Lai Siangtho zong bel koi pen hoih pen hiam cih zong amah i sim kah kawikawi tak ciangin ah, i deihna mun pen, i deih dan a gen Lai Siangtho pen a tuam na om zel ahi ve maw. In ah, a Lai Siangtho te bel man kei ci kang e, a khete man kei ci kang e maw, a khete, a lette man kei ci kang e. Ahi hangin ah, mihing pen leitungah Zomite mahmah zong i pau kibang lo ahih manin ah, tua pen, kei bang telsiam ziau ka hi ve. In ah, bang e a ci zong om a, ai e a ci zong om a maw tua. In ah, bang e a ci, what should I buy ci-in ah, a kici tak ciangin ah, tua pen bang e a ci-in ah, ai e a ci-in ah, a tuamtuam pen kilo in ah, Lai Siangtho le theng tua dan mah ding in ah tuat leleng maw. In ah, naungek Khristian i cih tak ciangin ah, naungek pen, hong suah cil in ah, amau pen, naungek pen, a nute nawizu, mate, nawizu, a nu penpen nawizu tawh naungekte pen kivak hi. Amau an pen a tui dawn la nawi hi in ah, an uh la pen nawi ahi ve. Tu nawi a nek laitak uh pen amau pen bangmah thei nai lo. Ahi hangin ah amau pen mihing mah hi. Tua mah bangin ah i Khristian nuntakna sungah ei mihing khat i hih tak ciangin ah, i pianthak tak ciang mate, Jesu Gumpa le Honpa sangin ah i san tak ciangin ah ei pen tua ni a kipanin ah naungek Khristian hi ta hi ve. Mi pawlkhatte in ah i pianthak tak ciangin ah a dawntung kisa pah in ah hi nai lo. I pianthak tak ciang Jesu Gumpa le Honpa i san tak ciangin ah Khristian Pasian upna sungah a mawng a kipatna, the beginning, mate, kipatna, a kipan to, a ki-start to hi pan ahi ve. Khristian nuntakna sung nungta ding a maw, a kinungta, a kipan to ding hi pan i pianthak ciang. Tua ahih manin ah, a piangthak tung khawngte pen bang ci hiam cih leh, sia khawng sem nop pah leh pen amah tua mun san ah experience service khawng nei lo in ah khat veivei lungtom thei, khat veivei, bang ci dia, amah i experience tam nai lo ahih ciangin Khristian sungah nawitui bek tawh a kipan hi mawk ahih ciang tua in pen kuamah an a vak hang a pen lim thei lo ding. Tua ahih manin i pianthak tak ciangin ah, naungek Khristian hi pan hang a, tu naungek Khristian i hihna sungah, bang na gen lai hiam cih leh, naungek Khristian i hihna sungah eite pen tua naungek Khristian ten pen bang za nuam hiam cih leh, Jesu na Gumpa le na Honpa in ah, na sang zo hi, nang pen Pasian ta na hi, mi piangthak, Pasian mi na hi ci-in ah tua pen kigen hang a, tua tawh a kuamah tek, bang ci dia, i pianthak tak tua tawh, kikalsuan to ci ni. Kikalsuan to in ah, tua i pai to tak ciangin ah amah Pasian thu pen, thuman le koici kalsuan ding, thuman tawh koici kalsuan ding, thuman tawh koici pai ding cih pen kitel nai lo. Ahi hang a thu a lawlawse pen Jesu pen Gumpa le Honpa a kisang hi phot hi. Tua pen i kipatna hi pan hi. A mong a kitung hi nai lo hi. Tua manin naungek zong pen hong suah cil in ah nawitui bek kipia in ah antak pen ne zo nai lo hi. Antak ne le pen a sung in ah zo lo ding ahih manin ah antak kipia nai lo hi. Tua mah bangin ah i Khristian nuntakna i pianthak tak ciangin zong pen Pasian thuthuk taktakte pen, Pasian thuthuk taktakte pen, kipia pah le kigen pah le pen ne zo nai lo ding ciangin tawp kik ding hi mawk e. a gilpi in zo lo ding ahi ve. Tu laitakin ah hih ciat leng pen naungek Khristian pen tam mahmah ahi ve. An tak va pia lehang a gilpi in zo lo bek tham lo a, duh lo hi lai ve. Ahi na, Topa'n telsiamsak ta hen. Jesu pen kua hiam ci-in ah an va pia lehang in ah, a gilpi in zo bek tham lo a, duh lo in ah a lu hong peisan lai maw taw. Ahi hangin ah naungekte pen nawitui va pia lehang nawitui pen hong dawn pai ve. Tuma bangin ah, Jesu in ah gumpa le na honpa hi. Jesu in ah, sihna panin ah, thoto in ah nang hong gumkhia hi. Jesu hong gumpa Jesu hi. Thawhkikna pen amah hi. Ci-in ah tua thu hong va gen leng pen mite in a sang zo hi ve. Tua pen a sang zo, tua ciang a sang zote pen bang hiam cih leh naungek Khristiante hi ve. Tu laitak doctor tampi tak, naungek Khristian tampi tak om ahi ve. Siang gen lel leng maw. Jesu pen kua hiam ci-in ah, va gen lehang in ah, peuhpeuh aw hong cihsan ding in ah, a lu hong peisan in, hong ngaihsan nuam lo ding, zak thadah hong cihsan lai ve ve. Nang a paikhial hi teng ci lai ve. Naungekte zong, nawitui i piak lai naungekte zong pen bawngsa kan a lim mahmah va pia ve ua. Ne vet lo ding ve, duh vet lo ding hi ven. Bang i tang cihsan dei ve, a lu hong peisan ding, paihsak ding lai ve. Tua dan lian ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah, tuni-in ah, naungek Khristian ah om lai ka hiam, khangham Khristian ah om ka hiam cih tuni-in i phawk ding ka deih hi. Tua ahih manin ah, naungek Khristian bek tawh i dinmun pen tua tawh khawl lo ding hi hang cih ka gen nopna hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tuni-in ah online pan a ngai khate zong, Topa'n ah hong telsiamsak ngiat ta hen. Jesu pen kua hiam cih i telna pen lai tampi tak i simna hang zong kitel zo hi tuan kei. Vantung panin ah hong pai Pasian Kha Siangtho, Jesu Kha Siangtho in ah hong hilh tak ciang bekin ah tel ding hi teh. Nungzuite in zong Jesu pen kua hiam cih pen amau zong pen na kidong zel in ah a lung uh na kham ve. Hih mipa kua le khawng na kici zel uh ahi ve. Ahi hang Topa in ah, Topa Jesu in ah a nungzuite tungah a Kha Siangtho guan a lungsim ngaihsutnate a honsak tak ciang Jesu pen kua hiam cih tel pan uh ahi ve. Tuni-in ah i pilna tawh Jesu i zon hang mu lo ding. Tuni-in ah Jesu i tel nop leh ama Kha Siangtho mah in ah, Hupa Kha Siangtho in ah i lungsim kongkhak teng hong a, hong telsak tak ciang a kitel ding hi pan hi. Tua hong honsak masiah, hong honsak masiah pen Jesu gumpa le honpa sang mah ni teh. Tua pen nawitui ne lai naungek Khristian cihna hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Ina kong genna pen, bangci a khauh luat khak le zong, nung na maisak un la, Kawl sia khat, kua hiam cih leh a min zong mangngilh ning ina, tua na taisai khun lut ba cih dan a ta. Kong genna khempeuh pen, na kitaisai khak ua leh khuan lot ba cih dan a ta. Kikhuan lot ni ina, ahi hang ina Jesu ina khuan lot vet kei hen la maw, telsak ngiat ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih naungek Khristian hih laite pen, uai, amaute pen bang na hiam cih leh Khrist thu a kipatcilna lelte nusia in, ci mawk ahi ve, naungek Khristiante maw. Khangham Khristian i suah nop leh Khrist thu a kipatcilna lelte nusia in a thuthuk zawte ngaihsut in nei ni, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu gumpa le honpa sa, Jesu ei tangin a si, Jesu thawhkikna thu pen, tuate khawng pen misite tho, misi cinate dam cih khawng, Jesu in ah mite damsak, Jesu in ah mite mawhna honkhia, tankhia, mite gupna pia cih pen thupi kei a ci kang, tuate pen i kipatna hi. Halleluiah. Tua i kipatna lelte pen, tuate pen bang hiam cih leh naungek Khristian na cihna nawitui bek tulhtulh ding a kisam laite na hi uh hi. Tua ahih manin tua bang thute pen, tua bang thu tawh a A kidiah laite pen bangci, naungek Khristian nawitui tawh a kidiah laite ci-in ah, Hebrew lai-at pan ah tua bangin ah na gen setset mawk hi. Tua ahih manin ah tua Khrist thu a kipatcilhna lelte pen tua tawh khawl lo in ah, tuate panin ah step kahto in ah ci hi ve. A thuthuk zawte kanto ni. Halleluiah. Tua le a thuthuk zaw, tua Jesu Gumpa le Honpa i sankhiat tak ciangin ah a thuthuk zaw om lai ci ahih manin ah tua a thuthuk zawte pen i kanto lai ding hi mawk hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah Lai Siangtho pen i simsim tak ciangin ah tua i simna tungtawnin ah Topa Kha Siangtho in ah hong telsak kei le pen a thuthukte pen a kitel zo ding na hi tuan lo hi. Ahi hangin ah i tel zawh loh dingpi mah pen Kha Siangtho huhna ngen in ah Kha Siangtho in ah hong huh tak ciangin ah aman i tel loh thu khempeuh pen aman hong telsak ding na hi mawk ahi ve. Tua hi ve, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Kongkhak kiu un, na kiu uh leh hong kihon ding hi. En tua pen bang a zang hiam cih leh, mawtaw leina ding, mawtaw deihna khong a la, inn deihna khong a la, tua khit tak ciang ah, puan deihna khong, pate puan cih khong mawtaw, puan nengneng khong deihna, boot hoih khong, tua la Donald Trump boot te pawl lei zawh ding cih dan khong tua ngen un, na nget uh leh na ngah ding uh ci mawk ahih ciangin ah, tua mai lo dia ci. En bel tua lama tua pen la pah hi ve. Tua pen na hi masa lo in a deihna genna pen bang hiam cih leh, tua dena i gen mawtaw, Kha Siangtho huhna mawtaw, a thuthuk zawh i tel theihna dingin ah, Jesu Gumpa le Honpa i san tak ciangin ah Pasian thuthuk zawh i tel theihna dingin ah Huhpa Kha Siangtho ama kiangah ngen un la, aman hong huh ding hi. Ngen un, na nget peuhpeuh na ngah ding uh cih pen Jesu in a gen kammal pen tua a gen nopna hi masa hi. Dena i cihte sum le pai kisapna cih khong bel hi kei a ci hi kang. Kingen thei mah e. Ahi hangin ah en a tua sum le pai lam khong, inn le lo khong, mawtaw khong i deih tak ciang tua pen na bulphuh lua liangin ah tua pen na ngen. Man kei ci kang, man mah. Ahi hangin ah en pen Pasian thuthuk tel zawkna dingah en tua Lai Siangtho pen na kam, Lai Siangtho kammal pen en na bulphuh kha lo. Kei na bat vua leh. I kiau sai mah. Kei nong bat vua leh, kei tawh na kibat vua leh, tua pen bulphuh kha lo kiau ding na hi ciang ua, Pasian thuthuk pen a kitel lo. A kitel nai lo. Tua ahih manin ah, tua i bulphuh theih tak ciangin ah, Pasian thuthuk, a thuthuk zaw pen Pasian in ah hong telsak ta ding hi. Huhpa Kha Siangtho in hong telsak ding a, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Kongkhak kiu, na kiu leh hong kihon ding hi. Cih pen tuni-in ah tua kammal in ah, eite hong huh ding Kha Siangtho hi mawk hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sang kong kai in ah, pilna khong sin in ah, mi Pasian thugen awngmiante laibu khet khong simsim in ah, tua i simsimna hangin zong pen, Pasian thuthuk zaw pen a Pasian i thusim pen a na kitel pah ding na hi lo in ah, Pasian thusim le thuthuk telna taktak pen sia Doctor Zambawi in ah bang ci hiam cih leh, Hebrew in tua ci, Greek in tua ci, cih sangin ah Topa in tua ci hi, cih pen thupi sa zaw in, a cih pen thupi sa mahmah kei ve. Halleluiah. Topa in ah direct a hong gen taktak ahi na pen tua kan a Hebrew te, Greek te sanga a thupi zaw hi mawk ahi ve. Halleluiah. Pasian in ah a mite a hunhun in ah, Israel mite pen a hunhun in ah ama kammal aw tawh ho ding hi. Tua mah bangin ah, en pen tua a beisa a hopihna Greek te, Hebrew te, en tua pen na gai hun in ah, tua pen ma hun lai a hopihna te hi in ah, ahi hang tu le tu a Pasian direct a tuni a tu mahmah a hopihna kammalte pen nak thupi zaw lua hi. Halleluiah. A hunhun in Topa'n a mite hopih hi. Amen. Tua ahih manin ah Topa'n ah nang le kei zong tuni in ah a hunhun in Topa'n ah hong hopih ngiat ta hen. Tua ahih manin ah hih lai tengah naungek Khristian i cihte pen kua om lai hiam cih leh, chet khatna gengen lai kei ua, chet nihna pai nai lo ei, na lunghimawh kei ua. Naungek Khristian i cihte pen kuate hi lai hiam cih leh, naungek a bangte pen nuak thei mate. I nuak theih lai siah pen, khangham picing a kinai lo hi mawk ahi ve. Tua manin ah nuak theihna cih khawng, tua khit tak ciangin ah khasiat baihna cih khawng. Mi pawlkhat ten kei pen khasia baih ngiat. Tuang kici khasia baih. Pawlkhat ten ah kei tuang kici leh kei heh baih ka lungtom. Maw, kei pen khasia baih, heh baih ka lungtom i cih leh pen tua pen Khristian upna sungah naungek sen hi lai ve. Tua pen naungek sen ahi laite pen tua bangin ah heh baih khasia baih. Naungek khat zong a deih khat tun dalpiangte khawng bang pen nawi mah nena dawn lai ve. A deih khat pen va pia kei leng heh ei ve. Nuak kap. Tua pen naungek sen hi lai, naupang sen hi lai. Hi mawk ahih ciang vua amau pen nuak le heh, a heh vua le na khawng pai. Maw taw. Na i piak khawng pen a heh vua le pai na, a nuak vua le hong sang nuam lo. Tua pen naungekte omdan. Tuma bangin ah Khristian upna sungah zong Pasian adingin ah kalsuanna ahi zongin ah, Pasian adingin ah i nuntakna sungah ahi zongin ah, khat veivei biakpiakna khawng, khat veivei Topa dingin ah ci kalsuanna ci khawng, Topa ding sepkhiatna ci khawng, tua mun san ah nuakna, tungsiahte, makaite khat, ei siate khawng ahi zongin ah, genna kammal khawng pen zakhial in ah, i lungsim tawh kituak kei leh tua pen nuak kikhawm lo, ahih kei leh meeting pai lo, ahih kei leh conference kah lo cih khawng pen tua dan a nuakna tomte pen naungek Khristian hi mawk ahi ve. Tua khit tak ciangin ah worship dinna khawng ah zong tua dan a a nuak theite khawng pen naungek Khristian hi lai ve. Sia Thawn Thang Khan Thawn in ah a thugenna khat ah bang ci zel hiam cih leh, amah pen lettuih mahmah in ah a thugente pen inn lamah pawlpi khat meeting ci in ah, tu pawlpi khat meeting ah lungdam bawl sa ding meeting ci ve. Lungdam bawl sa ding meeting in ah, tua pen, tua lian bel, Sia Thawn in zong gen in, Doctor Mung in zong gen. Doctor Mung a genna bang ciam ci leh, bang ci dia, poimi mahmah lai ve. In ah, mah, tukum lungdam bawl pen nek le dawn ding meeting, pawlpi upate le siate kikaikhawm, board-te kikaikhawm in ah, tua kikaikhawmna ah bang go ding hiam? Cia kiko tak ciangin ah upapa khat ding to in ah, tunung kum in ah bawng go i hih manin ah tukum pen vok go ni. Tunung kum bawngsa na khin i ciang tukum vok go ni ci hi, ci ve tua upapan. Tua pen a gen pan a bang ciam ci leh, go ni ci lian ai ciang a go leng a hoih diam ci hi lo in maw tua. Meeting pen, meeting tak ciang a kammal zat dan hong pen amah pilvang huai mahmah e. Go ni tukum vok. Tunung kum bawng go khin ciang tukum vok go ni. Bang hiam cih leh tunung kum bawng go in ah a ne thei lo, bawngsa ne thei lo pawlkhat om hi ciangin ah tukum vok go ni. Ci-in ah upapa khat in gen ci. Tua leh upapa khat hong dingto leuleu in ah, tua upapa pen, tua na gente uh pen hoihsa ing, diksa mahmah ing. Ahi zongin, ahi zongin hong pai ta hi maw. Ahi zongin tua Nu Cingte innkuan ahi zongin ah amau voksa ne lo a. Tuate in ah, ya, a ni biak nunte khong voksa ne lo a. Vok i gawh ding pen piang kei. Vok i gawh ding le ko tu kum pen i lungdam bawl nek le dawn pen ko hong kihel zo lo ding hi ung. Ci hi, ci hi upapa khat hi na. Ko tu kum vok tawh lungdam bawl i dawn ding le pen ko lungdam bawl nek le dawn ah hong pahuan lo ding hi ung, hong kihel zo lo ding hi ung. Bang hiam cih leh ko pen voksa ne lo hi ung. Ci-in ah upapa gen to laulau hi ci hi. Tua lai teng ah huai naungek Khristian kua hi na om ua? Maw, naungek Khristian kua hi na om ua, kua hi na om ua? Maw taw, i mawk ai ve, kitel pai ve. Tua dan khawng tak ciang maw taw, i deihna dan pen a kigen lo tak ciang, i nial a, i nuak sawm pah le pen tua pen, oh, kei naungek Khristian sen hi lai ing ei, kei a nuak thei tua, ko i nek thei lo sa kigo ding lel pen, tua tawh lungdam bawl pawlpi mite tawh nekkhawm dawnkhawmna ah kihel lo ding cih kampau bak ziauna khawng pen tua pen naungek Christian bahuah hi lai mawk ahi ve. Nawitui bek tulh ding a kisam laite hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah Hebrew lai a pan bang ci a, note nawitui bek tulh ding na lunggulh den uh hi. Tua sang a thuthuk zaw mawte, Pasian thuthuk zaw kan lai un ci mawk ahi ve. Tua khit tak ciang bang om lai hiam cih leh, na khat peuhpeuh pen pawlpi sungah ei deihna dan, music tumging khawng, lei ding dan khawng mawte, tua khawng bang pen ei deih dan kilei kei leh pen nuak ding hi lo ve. A ging ahih nak leh Pasian min phatna ding ahih leh i lei zawh leh a hoih pen teng mah lei ve ni. Halleluiah. Ei deih hong kiman kei leh amen ci lel ding. Tua pen naungek Christian bahuah panin ah nang pen na kikhel hi. Halleluiah. Naungek Christian hi nawn lo in ah nang pen khangham Christian ah lut hi ta na hi ve. Khangham Christian te pen lungduai. Amen. Tua pen lungduai in ah khangham lamah lut hi ta na hi ve. Tua pen naungek Christian te pen tua dan a a heh baih, a nuak baih, pawlpi picnic pai nading khawng, pawlpi schedule gelna khat peuhpeuh khawng, tua dan khawng a pau tengte khawng pen tua dan kong pai zo kei nung ei, kong kihel zo kei nung ei cih ziauziau khawng zong pen tua dan khawng pen naungek Christian sen hi lai in ah, ahi hangin ah khangham Christian te tak ciangin ah, bangci diam, a hoih ahih nak leh, a hoih ahih nak leh pawlpi vaihawm ahih nak leh pen tua pen pawlpi gelna bangin ah a zui zote pen, biakpiakna khawng zong pawlpi gelna bang a zui zote pen, tuate pen naungek Christian sen hi nawn lo in ah amau pen a bahuah uh step kah to hi ta hi mawk ve. Christian nuntakna a thupna sungah Pasian um, Pasian a thupna sungah amaute pen a Christian nuntakna sungah amau pen a step uh a kah to hi ta hi. Tua ahih man tua ding ah mimal kim Topa thupha pia ngiat ta hen. Tua bang hi, hi tak ciangin ah tuni in eite sungah naungek Christian sen om lai hang cih a gen ka hi kei a. Tuni in ah i genna pen tuni in laitang ah ei teng bek i zak hi lo in ah online pan a za zong om ding a, tuate a ding zong a kigen kawm ahi hi. Tua ahih manin ah nuakbaihna, hehpahna, lungtomna cih khawng. Tua hi ciangin ah mawtaw hawl a i paina khawng tak ciang, i pai khawng tak ciangin ah bangci, mi pawi khawng ah a pai pak lo khawng tak ciang a kiphunsan nuam thei ve. Tua tak ciangin ah kei pen a bang Christian ka hia le hem tawh, lungduaina Christian kei sung om lo maw le. Maw tawh, lungduaina pen kei, lungduaina Christian pen kei sungah om lo maw le. Cih khawng pen kingaihsun khial leng kei mahmah kipan tua pan a i nuntakna pen hong kikhel toto ding hi. Ka kikhel hi, ka kilamdang hi, Jesu hang i cihcih pek pulak pen tampi tak kawk mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah nambat nihna ah lut to ni in ah khangham Christian te i nuntak dan maw. Khangham Christian te i nuntakna en suk lau ni. Hi in ah Hebrew a lian 5 neu 14 na bang na ciam cih leh, ahi zongin antak i cih pen a sia le a pha a khen thei, a lim le a lim lo a khen thei ta, a khangham khinsa mite ading ahi hi. Khangham Christian te in ah bang ciam cih leh, a sia le a pha, a hoih le a hoih lo a khen thei. Tulai tengah pai le hangin ah, hoih ken ci ei. Tua milim biakna khawngah va pai le hangin ah hoih ken ci ei. Tua milim biate i biak pen va biakpih kei leng hoih ken ci ei. Tuni in ah eite i uppa pen Jesu ahih manin ah, tuni in ah tua Jesu pen eite mah, amah bek mah i biak ding hi, amah bek mah phatna pahtawina biakpiakna i piak ding amah bek mah hi cih khentel theihna i neih tak ciangin ah eite pen khangham Christian a kilut hi ta hi. Halleluiah. Biak tham lo in ah khangham Christian i hihna pen bang hiam cih leh, eite pen Jesu gumpa le honpa san ciang bek i hi nawn lo in, ama sihna kivui thawhkiknate bek a um a sang tua bek a lenlen hi nawn lo in, tua panin ah a thuthuk zaw kalsuan to in ah Jesu pen kua hiam, vantung gam tunna ding lampi vantungah pa khat bek om ci a, tua pa i cih pen kua hiam cih a thuthuk zaw teltohna lamah i kalsuan to a, i teltoh tak ciang tua pen khangham Christian lamah a thuthuk, a thutak, antak lamah a kikalsuan to, a kine zo hi ta mawk ahi ve. Halleluiah. Tua pen Jesu pen kua hiam ci-a i tel tak ciangin ah, i san theih tak ciangin ah, vantungah Pa bek om, tua khit tak ciangin ah kei pen Alpha le Omega hi a cipa Jesu hi a, tu-in ah Jesu pen kua hiam ci-a i telna, i theih theihna, i tel theih tak ciang, i up theih i san theih tak ciang, antak taktak a kine zo hi pan ahi ve. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua mah tua i nek zawh tak ciangin ah kham Khristian, bawa, mate, kham Khristian nuntakna sungah a kilut hi pan a. Tua khit tak ciangin ah tua kham Khristian a i lut khit tak ciangin ah eite pen a nuak pahpahte hi nawn lo hang a, a heh pahpah, lungtom pahpahte zong hi nawn lo hang a. Halleluiah. Eite pen a lungduai dingte hi ta hi ve, Jesu hangin. Amen. Tua khit tak ciangin ah kham Khristian ah bang sen hi lai hiam cih leh, den in ah laisakna sung bang ci lai hiam cih leh, tua amah tawh sa lampi maitawn ding hi, ci khat om ahi ve, den a, a verse khat ah. Tua pen Jesu in ah aman bang lampi na tawn a, Jesu in ah aman bang lampi ah na pai a, aman bang na thuak a, bang teng na sem hiam? A mai sep, a mai thuakte mah eite zong a thuak to ding ci mawk ahi ve uh ai. Tuni Jesu i upna hangin ah bawlsiatna, hamsatna, gimna i thuak leh zong pen Jesu in ah tuate khempeuh aman a na zawhsa hi. Kei thuak bang no zong thuak ding uh a, kei sep bang a sem ding ni, a nungzuite kiangah a genna. Peter bang, Peter-te khawng bang zong pen amau Jesu hanga bawlsiatna nasia taka na thuak uh ahi ve, nungzuite khawng zong maw, Stephen-te khawng zong. Tua dan in ah hih lai-at pan ah, a na gen amau sawltak Paul bang pen Stephen thahna ding hun lai-a amah zong, a thukimpih, a pa khat na hi in ah, a hiangah amah zong pen Pasian aw a zak tak ciang, Pasian samna a zak tak ciangin ah a nuntakna pen kikhel in ah, a nuntakna kikhel tak ciang Jesu pen kua hiam ci hong tel tak ciangin ah, Jesu pen Messiah hi ci hong tel tak ciang aman hong sang in ah, tua hong san tak ciang amah pen khangam Khristian lut dektak nai lo hi. Khangam Khristian bahuah lut nai lo hi, sawltak Paul maw. A khualzinna gospel paina khawng amah na lungtom thei hi. A kithuahpihte khawng ngaih mah na nen, ngaih lo mah na nen, deih mah na nen, deih lo mah na nei hi. Tua deih mah, deih lo mah a nei lai pen amah zong pen naungek Khristian bahuah om lai ve. Ahi hangin ah amah zong tuate pen damdam in Pasian, telto, telto in ah a tawpna aman bang ngat hiam cih leh, naungek Khristian, khangam Khristian cih pen aman nawitui bek a ne lai le antak a ne cih nangawn nawh aman a nuntakna a bahuah hong paito tak ciangin ah aman pen hihte hong sut to hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah hih khangam Khristian i hihna sungah bang hong om lai hiam cih leh, lungduaina, migitna, tua khit tak ciangin ah mite a ding deihsakna cih khawng tampi tak hih mun sung kihel hi. Pasian thuthukte zong duhna, deihna, tua khit tak ciangin ah i dam nadinga, thukhauh hong kihel leh zong pen heh lo a, lungdam taka sanzawhna zong pen tua pen khangam Khristian antak kine zo hi ta hi ve. Amen. Aw, hih kigen pen kei hong kitaibawl a bat hangin ah kei ka hoih, kei hoih nading hi, kei phat nading hi, kei lampi man tot theih nading hi zaw ei, ka lampi al nading panin ah, hong dal hi ei, hih kammal in ah cih, i cih theih tak ciangin ah hong kigen thute tungah i cih theih tak ciangin ah tua pen antak a ne zo khangam Khristian kihi ta hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Kei tawh kituak kei ei, hih thugen, Lai Siangtho khong kei tawh ka vengpa hong kikhawm lo hi ding ci dan te pawl mah tawh a kigen lo mah bang a siate mah Lai Siangtho sim in ah, hih Lai Siangtho pen upapa tawh kituak cih khong mah tawh omsak se ve mah tawh thugen ei mi siate pawl a thugen a uh. Tua ahih manin Lai Siangtho khong kisim tak ciangin ah, hih thuhilhna kammal khong i pian le pen mi pia lo ding in ah eimah pia ding, eimah kipia ding in ah, en kipuahna nei ding. Halleluiah. Lim langa nei ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Hong kigensiatnate ahi zongin ah hong kikona om le tua pen, tua pen heh lo ding. Lim langa nei ding. Tua lim langa nei a i hoih lohna, lim langa i kiat tak ciang bang ci, i hoih lohna teng mitkhumul zemna, tua khit ciangin ah a kang luate, kansak lohna ci khawng na, i sam khawng a paina khawng mah lim la khiat ciang a hoih lo teng kimu hi ve maw. A hoih lo teng kimu, tua pen lim lang a khiat tak ciang i hoih lohna teng kimu, tua pen kibawl ahi. Tua mah bangin ah i hoih lohna hong kigen tak ciangin ah, i heh loh tak ciangin ah tua pen ei pen khangam Khristian hi hang a, tua hong kigen ciatna, hong kitona, hong kikonate pen bangci in lim lang a zang ding, kipuahna nei ding. Halleluiah. Tua bang i hih zawh tak ciangin ah bangci khangam Khristian an tak an ne zo, nawitui bek tawh kidiah hi nawn lo in ah, nawitui panin ah a sen kato in ah an tak nek zawhna lamah khangam Khristian sen ah a kilut hi ta hi. Tua dia Topan eite hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen lungduaina i cih pen tua dante pawl hong pen bangci Jesu in ah bangci, keima tawh lampi hong tawn un. Nisim in ah Jesu Khrih sutna ah kalsuan in khangto un, na ci ahi ve. Tua pen Jesu i sutna pen tua dan i thuak zawh tak ciang, tua dan kitotna khawng, kigenna khawng lim lang a i neih zawh tak ciang, lim lang a i hih zawh tak, lim lang a i ki, bangci dia, lim lang dan a kiatna, kibuahphatna i neih zawh tak ciang Jesu a kisut toto hi ta hi ve. Halleluiah. Tua manin ah Kolose a lian 3 a neu 10na bang na ciam cih leh, ngeina thak tawh kituak in gamta un, eite a hong piangsak Pasian a kicing takin i theih semsemna dingin amah a sun dingin a hong thakbawl tawntung hi. Halleluiah. Jesu a sun dingah aman eite pen hong thakbawl tawntung. Tawntung cih tak ciangin ah hong thakbawl ziau hi ci lo in ah, tanipi tani mate, ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat, kha khat khit kha khat, Topan ah amah a sun dingah eite pen Kolose Lai Siangtho sungah tua bangin ah amah a sun dingah eite pen hong thakbawl tawntung. Nisim in ah ei pen hong thakbawl tawntung, amah a sun ding. Tua danin ah, en lim lang in ah tua bang kigennate pen i neih theih ciangin ah Jesu i sutna lim lang a nei a, ei kipuahna i kineih, i neih zawh tak ciang, kipuahna i neih theih tak ciang, i neih zawh tak ciangin ah ei pen Jesu sutna lamah a kikalsuan suan hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Peter masa a lian 1, Peter masa a lian 2 a neu 21na bang na ci lai hiam cih leh, Peter mahmah in zong bang ci hiam cih leh, Khrist mahmah in zong note adingin thuakin na ci mawk ahi ve. Khristian i hihna sungah, Pasian thu um i hihna sungah, Jesu i upna sungah eite pen a nuamsa ding bek hi lo. Thuak ding a kisap lo, thuak ding na hi mawk ahi ve. Jesu min tawh, halleluiah. Ama khedap, ama khekhap na zuih theihna dingun etteh ding lim hong nusiat ahih manin, hih bangin a thuak ding mahin Pasian note a hong sam ahi, ci mawk hi. Halleluiah. Jesu Khazih i upna sung khat veivei i nat i thasatna, i thuakna hun zong om mah inteh, ahi hang tuate a tawntung ding hi lo hi. Halleluiah. Topa in tuate pan a damna hong pia ding a, tua i thuaknate pan Topan gualzawhna hong pia ding a, tuate i thuak zawh tak ciangin ah lungkel lo in ah, mainawt a i paisuak zawh leh tua pen bangci, eite pen Jesu Khazih sutna ah ama totsa lampi, ama thuak bangin a thuak in ah a zuito ni tawh mi tak ciangin ah eite pen i ngah ding thaman vantungah Topan koihsak hi. Halleluiah. Amah tawh khawlkhawm ding, amah tawh nuamsa khawm ding. Hih lei-ah gentheihnate vanah kham lukhu. Tua ahih manin ah eite pen i lametna pen hih leitung na hi lo in ah, i lametna pen vantung gam Pasian kiang na hih manin ah, leitungah en Pasian i phatphat i biakpiakna pen i kha in ah tawntung nuntakna a ngah theihna ding a eite pen a thalawhlawhte hi ve. Halleluiah. Tua thalawhna biakpiakna sungah a man Pasian i biak khak ding pen na kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh, na khempeuh tawh thuneipa, Alpha and Omega Pasian tuni-in ah i neih khak a i biak khak ding pen tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah, khat veivei, Pasian thu i upna sungah zetna i kim i pam ah, mawte, i kim i pam ah hong hoihsak thei, a tuamtuam zong om kha mah inteh, ahi hang tuate panin ah hoih lo in ah, tangtakin ah, kiptakin ah, i nuntak a i kalsuan zawh tak ciangin ah tua pen khangham Khristian ah ki-om hi ta. Tua pen a tawp dong a lenkip, tawp nawn lo a, khawl nawn lo a, tangtaka paisuak dingte hi ta ahih manin ah tua pen khangham Khristiante i nuntakna kalsuanna hi. Tuni-in ah a kuamah khempeuh Topa'n ah, Nang Khristian panin ah khanggam Khristian ah ang kalsuanpih hen la, khanggam Khristian panin ah a tawp dong Topan tangtakin ang kalsuanpih ngiat ta hen. Tuni-in ah i gen theih teng tua teng hen la, Topan ah thupha ang piaksak ta hen.